Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom Hmoob tsoom niam cov txiv txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg nyiaj keeb uas yog ntu yim. Kuj yog ib ntu lom zem thiab tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd tsoom mloog thiab tsoom saib nrog rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus, tsis hais cov phooj ywg tshiab los yog phooj ywg qub txhua txhua leej txhua tus ho los mus pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube dab neeg Hmoob no, los pab nias like nias share nias subscribe los yog hais tias nias tib tam pub rau kuv thiab. Es peb sib cog soj qab taug lw koom kev lom zem mloog kuv tham nyiaj keeb uas yog ntu yim raws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum tus yawg Yeej Tuam uas yog tus kev txwj laus neeg thiab nrog rau Nyiaj Keeb nkawd txawm sib sib tham ib nyuag pliag ntev zoj, ces lub ntuj twb yuav tsaus lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum lub ntuj yuav tsaus ntawd, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus kev txwj laus neeg uas yog yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob los yog txiv ntxawm, yog li ntawd lub tsev uas ob niam txiv raug tua tuag ntawd nyob rau qhov twg, koj puas yuav kam coj kuv mus saib me ntsis thiab? Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb hais li ntawd rau yawg Yeej Tuam, ces yawg Yeej Tuam thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Tau kawg los mas me tub, yog hais tias koj xav mus saib los yeej tau kawg. Thaum tus yawg Yeej Tuam tau teb thiab hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais ntxiv rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Yog li ntawd hlob los yog txiv ntxawm, yog li lub sij hawm no koj puas yuav khoom coj tau kuv mus saib lub tsev ntawd ib muag? Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Yeej Tuam thiaj li txawm rov qab teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Lub sij hawm no los kuv tsis ua dab tsi lawm. Yog hais tias koj xav mus saib kom pom lub tsev ntawd los kuv mam li coj koj mus lub sij hawm no los yeej tau kawg. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tus yawg Yeej Tuam thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv tsees taug kev tuaj mus rau ntawm lub tsev uas yog yawg Nom Kuam nkawd lub tsev. Nkawd ob leeg thaum nkawd tuaj txog ntua rau ntawm yawg Nom Kuam nkawd lub tsev los yog lub qab tsib taug, Nyiaj Keeb thiaj li txawm ntsia zoj ib puag ncig ntawm lub tsev no tag. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob, lub tsev no tom ho raug tub sab muab yim neeg no rhuav tshem thiab txov pov tseg lawm los? Vim yog lub tsev no nyob rau sab pem qaum tsev, puag thaum ntej thaum ntxov ub, mas yeej muaj tib neeg tau kwv ib tug neeg tuaj faus nyob rau pem qaum tsev pem lawm. Es yim neeg no tsis paub es thiaj li los ua tsev nyob ncaj es lub tsev nruab yeeb los yog lub ntxa pem, ces twb tsuam kiag yim neeg no tus txhiaj meej lawm. Es yim neeg no tus txhiaj meej los yog nkawd tej dab qhuas thiaj li muab nkawd vuag mus rau sab phem ntau dua lawm, es tub sab los yog neeg phem thiaj li tau tuaj muab lawv txov tuag tag lawm xwb. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb nws tus kheej tau hais li ntawd thiab qhia rau tus yawg Yeej Tuam paub li ntawd tag, tus yawg Yeej Tuam txawm ntsia ib muag rau Nyiaj Keeb, txawm hais ntxiv rau Nyiaj Keeb hais tias, Me tub, yog koj ntsia qhov twg mus ua li cas koj ho paub hais tias nyob rau sab qaum tsev pem ho muaj ib lub tsev nruab yeeb nyob rau pem no? Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li rov qab teb rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob los yog txiv ntxawm, kuv tuaj nram no ntsia xwb ces kuv yeej paub thiab yeej pom tau hais tias muaj lub tsev ntawd nyob rau pem lawm tiag tiag. Thaum Nyiaj Keeb tau hais li ntawd rau tus yawg Yeej Tuam tag, ua rau tus yawg Yeej Tuam tig los mus ntsia Nyiaj Keeb ib muag thiab ua ntsej muag tuag tag, thiab txawm hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Ub, me tub, yog li ntawd koj yog ib tug neeg muaj txuj thiab muaj khawv koob zoo heev pob. Yog li ntawd yim neeg uas nyob rau hauv no kuj yog kuv li tub ki thiab. Yog li ntawd koj puas yuav kam pab kuv es nrhiav ntes kom tau tus neeg tub sab uas muab yawg Nom Kuam thiab niam Nom Kuam nkawd tua thiab txov tuag ntawd rov qab los rau peb sawv daws paub hais tias tus ntawd yog leej twg? Thaum lub sij hawm uas tus yawg Yeej Tuam txawm hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, ces Nyiaj Keeb txawm teb rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Tau kawg los mas hlob. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau teb li ntawd rau tus yawg Yeej Tuam tag, Nyiaj Keeb thiab tus yawg Yeej Tuam thiaj li txawm mus saib zoj rau ntawm lub qhov rooj, ua li cas tseem pom tus tub sab uas tua yawg Nom Kuam thiab niam Nom Kuam nkawd tsuj tus hneev taw tseem zij zog nyob rau ntawm lub qhov rooj ntawd, yeej tsis tau ploj kiag li. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob los yog txiv ntxawm, wb rov qab mus rau pem koj vaj koj tsev ib nyuag chim ib tag hmo, es tej neeg zej zog pw ntsiag tag lawm, wb ob leeg mam li tuaj ntawm no, kuv mam li ua khawv koob ntsia tus hneev taw no, mas tsis ntev li ib hnub ob hnub xwb tus tib neeg phem ntawd yuav tsum rov qab los thawj peb nyob rau hauv zej hauv zos no xwb xwb li ntag. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb hais li ntawd tag nrho rau tus yawg Yeej Tuam, yawg Yeej Tuam thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg thiaj li txawm taug kev rov qab mus rau pem yawg Yeej Tuam tsev lawm. Lub sij hawm twb dhau mus txog ntua rau yav thaum ib tag hmo txias zias, tej neeg zej zog ces twb pw ntsiag tag. Lub sij hawm ntawd ces hnov qee lub suab aub ces tom ploj loog pob nram tej qab zog thiab puag pem tej qaum zos tuaj lawm xwb. Lub caij thaum ntawd Nyiaj Keeb thiab tus yawg Yeej Tuam nkawd ob leeg yeej tseem zaum nyob rau ntawm ntug cub sib sib tham. Txog ntua rau lub sij hawm ntawd, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob, yog li lub sij hawm no ces twb txog ntua li lub caij uas puas tas kuv hais rau koj lawm. Yog li ntawd kuv thiab koj yuav tsum maj nroos mus pib ua lub luag hauj lwm ntawd kom tiav xwb xwb nyob rau hmo no mas thiaj li yuav tag na. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau hais li ntawd rau yawg Yeej Tuam, yawg Yeej Tuam thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg thiaj li txawm sawv kev tsees ncaj qha taug kev tuaj mus rau ntawm yawg Nom Kuam thiab niam Nom Kuam nkawd lub tsev lawm. Thaum tus yawg Yeej Tuam thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg tuaj txog ntua rau ntawm qab tsib taug, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Hlob, koj laus lawm, ces koj nyob rau ntawm no tos kuv na, es kuv yuav mus rau puag pem tsob xyoob uas nyob deb thaj tsam li 100 mev rau puag pem, es kuv yuav mus txiav ib yag xyoob pem coj los es thiaj li tau coj los hliav kom tau ib co hmuv ntse ntsuav, es kuv mam li ua khawv koob tshuab rau cov hmuv ntawd, es kuv mam li muab ntsia rau tus hneev taw no, es peb sawv daws mam li nyob tos seb ib ob hnub no puas pom tus neeg phem ntawd rov qab los txog rau hauv zej hauv zos no na. Thaum Nyiaj Keeb tau hais li ntawd rau tus yawg Yeej Tuam tag, Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm ncaj qha mus txiav tsuj tsuag tau ib yag xyoob coj los txog ntua. Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab hliav tsuj tsuag tau peb tus hmuv ntse ntsuav ntag. Peb tus hmuv uas Nyiaj Keeb hliav tau ntawd mas luaj nkaus li tus rawg xwb, tab sis yog peb tus uas ntse ntsuav no na. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb hliav tau peb tus hmuv ntse ntse ntawd lawm, lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm txheev tsuj tsuag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau peb tus hmuv ntse ntse ntawd tag nrho. Nyiaj Keeb thiaj li txawm muab kiag peb tus hmuv ntawd coj los mus nkaug kiag rau ntawm lub hneev taw ntawd. Thaum uas Nyiaj Keeb twb muab kiag peb tus hmuv ntsia rau ntawm lub hneev taw ntawd lawm, Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm txheev kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau nws lub xib teg. Nyiaj Keeb thiaj li teb npuag saum no tuaj mus raug kiag peb tus hmuv ntse ntse uas Nyiaj Keeb tau muab rhais los yog tau muab chob rau ntawm lub hneev taw ntawd ploj ntais rau hauv av tag nrho. Thaum lub caij nyoog uas Nyiaj Keeb tau muab peb tus hmuv xyoob ntawd ntaus ploj rau hauv av tag nrho ntawd lawm, Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm hais rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Yuav li no xwb tau lawm hlob. Lub sij hawm no ces wb kav tsij rov qab mus rau pem koj lub tsev, es wb mus nyob tos lawm xwb na. Ib ob hnub saum toj no xwb, mas yuav tsum muaj ib tug neeg twg rov qab los txog ntua rau hauv nej lub zej lub zos no xwb xwb li ntag. Yog hais tias tus twg los txog, ces nej npaj hlua zoo zoo tos es khi nkaus tus ntawd, coj kiag tus neeg ntawd coj los mus nug kom kawg paus kawg ntsis. Thaum nws twv kev lawm, nws yuav tsum qhia rau peb sawv daws paub xwb xwb li. Yog hais tias nws tawv qhawv yeej tsis lees li, ces txawm ua li cas peb mam li ua ntxiv na. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau hais li ntawd rau tus yawg Yeej Tuam tag, ces tus yawg Yeej Tuam thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg thiaj li rov qab los rau pem tus yawg Yeej Tuam tsev lawm. Ces lub caij nyoog sij hawm twb dhau mus tau muaj li ntawm ob hnub txwm nkaus nyob rau hnub thib ob ntawd, cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos qab tsua dawb hauv no, ces yeej tsis muaj ib leej ib tug twg yuav mus ua liaj ua teb rau qhov twg li. Lawv sawv daws ces yeej nyob rau hauv zej hauv zos zov seb puas yuav pom muaj ib tug neeg twg tuaj txog rau hauv nkawd lub zej lub zos xwb xwb li ntag no. Nyob rau hnub thib ob ntawd thaum yam ib tav su dua zoj, npam li 2 moos tawm yuav muaj li 3 moos ntawd, ua li cas lub sij hawm ntawd txawm hnov cov aub uas nyob rau hauv lub zos qab tsua dawb hauv no, ces taum tsaug zis mus rau puag tim ntug zos sab hnub poob xwb. Ua li cas cov aub ntawd txawm tom tom ib nyuag chim xwb txawm pom los tshwm plaws ib tug txiv neej yawg laus tsawv thiab hnav ib cev khaub ncaws mas khaub hlab hnyo los txog ntua rau tim ntug zos lawm lauj. Lub sij hawm ntawd tus txiv neej yawg laus ntawd thiaj li txawm taug kev ncaj qha los txog ntua rau hauv plawv zos. Ces cov Hmoob uas nyob rau hauv lub zos qab tsua dawb no, ces twb npaj khov kho, npaj tau hlua thiab npaj tau ob peb tug txiv neej yawg khov kho yuav tuaj npaj khi kom tau tus yawg no coj los mus nug kom paub qhov tseeb thiab paub meej hais tias yog vim li cas tus yawg no ho muab ob niam txiv uas yog niam Nom Kuam thiab Nom Kuam nkawd ob niam txiv no txov thiab tua pov tseg lawm ntag no. Lub sij hawm caij nyoog thaum tus yawg Hmoob laus uas yog tus yawg Tsheej Mab no los txog ntua rau hauv plawv zos xwb ces muaj li ob peb tug kwv tij ntawd thiaj li txawm tawm zom zaws los hais kiag rau tus yawg Tsheej Mab los yog tus yawg Hmoob laus ntawd hais tias, Kwv tij, yog vim li cas hnub no koj ho lam tuaj txog rau hauv peb zej peb zos no? Nyob rau hnub no mas peb npaj khi neeg xwb no na. Yog hais tias leej twg tuaj txog ua ntej mas peb khi tus ntawd xwb xwb li no lauj. Yog li ntawd koj yog tus tuaj txog ua ntej lawm mas koj txhob xav li cas rau peb na, es peb yuav muab koj khi thiab pa ua ntej tso, es tom qab muaj teeb meem thiab muaj plaub muaj ntug dab tsi, yog hais tias tsis txaus koj siab los peb mam li sib tham tom qab na. Thaum lub sij hawm uas ob peb tus txiv neej yawg ntawd muaj ib tug txawm hais kiag li ntawd tag nrho rau tus yawg Tsheej Mab no ces ob peb leeg ntawd cia li mos tsaus tsi los muab tus yawg no pav tsuag tsuag tau nkaus, ces thiaj li txawm muab tus yawg no cab kiag mus khi kiag rau ntawm ib tug ncej ntoo nyob rau hauv plawv zos ntawd. Thaum muab tus yawg no khi tau lawm, tus yawg Yeej Tuam thiaj li txawm tuaj txog rau ntawm tus yawg no hauv ntej, thiaj li txawm tuaj nug tus yawg Tsheej Mab no hais tias, Kwv tij, koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj, thiab koj lub npe ho hu li cas? Ua li cas peb yeej tsis tau pom koj dua li? Zoo li koj yog ib tug neeg txawv heev. Hnub no tos peb ho muab koj khi los koj txhob tu siab na, vim yog peb tau teem caij teem nyoog ob hnub mus rau peb hnub. Yog hais tias cov neeg siab dawb siab zoo siab ncaj siab ncees, ces tsis pub kom tuaj txog rau hauv peb zej peb zos no kiag li. Yog hais tias tus twg tau tsim muaj txoj kev phem tsis ncaj tsis ncees nyob rau hauv peb zej peb zos lawm, ces tus ntawd yuav tsum tuaj kom txog rau hauv peb zej peb zos no muaj li ntawm ob hnub los yog peb hnub no xwb xwb li no. Yog li ntawd hnub no koj yog tus tuaj txog ua ntej rau hauv peb zej peb zos no, txawm hais tias koj yuav tsis phem npaum li cas los koj yuav tsum tsim muaj ib qho teeb meem me ntsis nyob rau hauv peb zej peb zos no lawm xwb xwb li ntag, es hnub no koj thiaj li yog tus uas tuaj txog ua ntej rau hauv peb zej peb zos no, es cov hlua thiaj li tau muab koj khi lawm los koj ho txhob xav li cas na. Es kuv ua hlob kuv thov nug koj ib los hais tias, koj puas paub txog ob niam txiv Nom Kuam txoj kev tuag, yog vim li cas nkawd thiaj li tuag? Thaum tus yawg Yeej Tuam tau nug thiab tau hais li ntawd rau tus yawg Tsheej Mab, tus yawg Tsheej Mab txawm teb npau taws vog rau tus yawg Yeej Tuam hais tias, Ntsej muag, yog koj yog tus uas ua hauv paus kom cov hlua ntawd muab kuv khi xwb puas yog? Koj tso kuv ces tso na, koj tsis tso kuv yog muaj hnub twg kuv dim mas kuv yuav muab cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej lub zos no nrog rau koj huv tib si, yuav muab nej sawv daws txov thiab tua kom suaj kaum hlo, yeej tsis pub kom dim ib tug thiab ib tug yuav muaj txoj sia nyob kiag li ntag. Thaum lub sij hawm tus yawg ntawd txawm hais thiab npau taws vog li ntawd rau tus yawg Yeej Tuam, yawg Yeej Tuam thiaj li txawm rov qab hais rau tus yawg ntawd hais tias, Kwv tij, yog hais tias yus tsis tau ua txhaum, luag teem caij teem nyoog, yus tsis lam yuav tuaj yuam kev ib zaug ua ntej kiag li. Yog li ntawd koj ua li cas rau ob niam txiv Nom Kuas nkawd thiaj li tau tuag lawm? Koj qhia zoo zoo rau kuv ces kuv yuav tso koj mus dawb dawb do do, yuav tsis tsim kom koj muaj nqaij ntuag ntshav nrog kiag li na. Ho yog hais tias koj tsis qhia zoo rau kuv, mas ib tsam peb sawv daws ho npau taws, peb ho muab koj ntaus yuam kev tuag lawm los puam chawj xwb lauj. Thaum tus yawg Yeej Tuam txawm tso thawj hnyav tsawv li no rau tus yawg Tsheej Mab, los tus yawg Tsheej Mab yeej tsis tau ntshai kiag li. Tus yawg Tsheej Mab yeej tsis teb tus yawg Yeej Tuam ib los. Thaum ntawd tus yawg Yeej Tuam thiaj li txav zog rau nram ntej, hais kiag rau ib tug hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm lub xyoos, hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, Tus hluas, nqa qws los mus nplawm tus yawg no seb tus yawg no nws nim yuav tawv npaum li cas na. Tsis kawg xuas qws ob peb nplawg rau xwb ces nws yeej lees nws tej kev txhaum lawm los mas. Thaum lub sij hawm ntawd ces tus tub hluas uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 20 tawm xyoo ntawd thiaj li txawm nqa kiag tau ib tug nplawm luaj nkaus li peb nti, nqa los txog ntua tus hluas ntawd thiaj li txawm tsa loo nws rab qws nplawm teb nplawg rau tus yawg Tsheej Mab sab kav hlaub ntawd nrov phooj rau, ua rau tus yawg ntawd ces ntsaj ib suab tag nrho rov qab nyob tus yees li qhov qub, yeej tsis quaj tsis qw ib suab kiag li lawm ntag. Thaum ntawd tus hluas ntawd thiaj li txawm tsa loo qws thib ob tab tom yuav ntaus tuaj mus rau ntawm tus yawg Tsheej Mab no sab kav hlaub dua no. Ua li cas lub sij hawm ntawd tus yawg ntawd nyuam qhuav tsa loo xwb, tus yawg Tsheej Mab sawv tsees teb tiag rub zog ua nws txoj hlua uas khi yawg Tsheej Mab sab tes thiab sab tawv ntawd ces tu nrho. Tus yawg Tsheej Mab ces teb plhaws txawb ntua rau tom ntej. Tus hluas ntawd tsa loo qws ntaus tib teb raug kiag hauv av ua nws av ces ya tawm tog ncho pa lug xwb. Lub sij hawm ntawd tus yawg Tsheej Mab tuaj tod nqus zog nws lub nrig ntaus xa tib teb ua nws tus tub hluas ntawd pov rhees ntsuj nrov eeg rau hauv av. Tus tub hluas ntawd ob tuam ob tuam, tus tub hluas ntawd txoj sia cia li tu nrho lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd, tus yawg Yeej Tuam ntsia zoj ub, tus tub hluas ntawd ces rog tus yawg Tsheej Mab los yog tus yawg Hmoob Phaj Mab ntawd ntaus tuag lawm lauj. Thaum ntawd tus yawg Yeej Tuam thiaj li nqus zog daj. Tus yawg Yeej Tuam los kuj yog ib tug yawg uas yav thaum ntej thaum ntxov nws yeej yog ib tug uas kawm khawv koob, nws kuj txawj do dig thiab. Ces tus yawg Yeej Tuam thiaj li nqus zog daj ntaus kiag nws lub nrig khawv koob ya loo tuaj mus rau tom tus yawg Tsheej Mab. Tus yawg Tsheej Mab tib plhaw zam dhau plaws. Tus yawg Tsheej Mab thaum nws zam dhau plaws ntawd, nws thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus tib teb ya loo tuaj mus xa tib teb tus yawg Yeej Tuam pov rhees nrig nphau ntsos, sawv tsees ntuav kiag tau ib khaws ntshav tag nrho. Thaum ntawd tus yawg Yeej Tuam cia li rov qab qaij qaij ntog nrov poog rau hauv av lawm xwb. Ua li cas tos nco xwb ya loo tib lub nrig ciaj liab ploog xa tib teb tus yawg Tsheej Mab ua nws tus yawg Tsheej Mab nrig nphau ntsos. Tus yawg Tsheej Mab sawv tsees ntuav kiag ib khaws ntshav dub nciab poob nthav rau hauv av. Ua li cas thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm siv tshwm plaws rau tom hauv ntej, thaj tsam li rau daj los yog xya daj ntawd rau tom hauv ntej tus yawg Tsheej Mab lawm. Thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm rho loo ntaj saum nraub qaum los, tawv ntshis ntaj tuaj mus rau tus yawg Tsheej Mab, hais rau tus yawg Tsheej Mab hais tias, Tus kwv tij, koj yog ib tug neeg siab tsis ncaj tsis ncees, koj tau tuaj tsim kev kub ntxhov, tau tuaj muab tus yawg Nom Kuam thiab niam Nom Kuam nkawd tua thiab txov pov tseg lawm. Hnub no koj rov qab los rau hauv zej hauv zos no, koj tseem yuav rov qab los ua phem thiab muab tau ib tug kwv tij ntawm no ntaus thiab tua pov tseg lawm. Koj tsis yog neeg, koj yog tsiaj xwb los yog ua li cas koj yuav mus siab phem noj nyoos haus txias ua luaj li? Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tsheej Mab txawm taw ntshis ntiv tes tuaj mus rau Nyiaj Keeb, hais rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj yog leej twg, thiab koj lub npe ho hu li cas? Cas koj yuav muaj plhus ua luaj li? Koj tsis ntshai ib tsam kuv uas yog yawg Tsheej Mab yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci tshaj lij no, muab koj tus nyuag ntsej muag ntawm ko ntaus thiab tua pov tseg rau ntawm thaj chaw no los? Yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Thaum tus yawg Tsheej Mab hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb kiag rau tus yawg Tsheej Mab hais tias, tus neeg zoo li ntawm koj ko tsis tsim nyog paub kuv tus ntawm no lub npe. Qhov uas koj tsim nyog paub, ces yog koj yuav tsum tau lees koj lub txim xwb xwb mas thiaj li yuav tag. Ho yog hais tias koj tus ntawm ko tsis lees koj lub txim, mas koj tus ntawm ko yuav raug tuag xwb xwb nyob rau hnub no ntag. Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tsheej Mab npau taws vog, tus yawg Tsheej Mab thiaj li txawm nqus zog nws lub nrig lauj xeeb ntau tib teb tod tuaj, Nyiaj Keeb tib plhaw zam dhau plaws. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb poob mus txawb ntua rau nram ntej nrad lawm, tus yawg Tsheej Mab txawm khoov ntshis, ua li cas txawm siv txia ntshis tau tib tug tsov daj loj li loj nyooj laws zam zis dhia tib teb tod tuaj. Nyiaj Keeb thiaj li teb plhaw xuas nws rab ntaj txiav tib teb tuaj mus. Tus tsov uas yog yawg Tsheej Mab tib plhaw tuaj txog ntua tsis deb thaj tsam li peb dag ntawm Nyiaj Keeb hauv ntej. Nyiaj Keeb thiaj li xuas nws rab ntaj txiav tib teb hlais kiag tus yawg tsov Tsheej Mab ib sab tav ntawd ua nws ntshav ntws si. Nyiaj Keeb poob los txawb ntua rau hauv av. Tus txiv tsov dhau plaws rau tod rov qab txia ntshis los mus yog tus yawg Tsheej Mab. Ntawm nws lub duav ces ntshav ntws si tau loj li loj xwb. Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tsheej Mab thiaj li txawm tshawb tsuag tsuag hauv nws hnab tsho, thau kiag tau ib tug nyuj quav ciab coj los tshuab tsuag tsuag khawv koob tso plhuav rau hauv av nti nti sawv tsees txia ntshis tau tib tug txiv phaw nyuj qus dub mas loj tsis loj tshuab nrov pleg qhov muag liab ploog ya loo tod tuaj. Nyiaj Keeb thiaj li thob qab nchov nqus zog Nyiaj Keeb lub nrig ntaus tib teb tag nrho zog tom no tuaj mus, xa tib teb tus nyuj qus los yog hais tias tus nyuj ciab ntawd lub hauv pliaj. Tib teg tus nyuj qus ntawd lub hauv pliaj ces tawg txawm lug ua nws nti nti rov qab txiav ntshis los mus yog ib tug nyuj ciab tawg tag rau hauv av xwb. Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tsheej Mab thiaj li txawm rho loo nws ib rab riam ntawm duav. Tus yawg Tsheej Mab ya loo tuaj xuas nws rab riam txiav thiab nkaug tib teb tuaj rau Nyiaj Keeb lub hauv siab. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li teb plhaw zam dhau plaws. Nyiaj Keeb thiaj li tig loo rov qab los xuas nws rab ntaj nkaug tib teb thooj txhij lub sij hawm thaum ntawd. Tus yawg Tsheej Mab tig loo nrab qaum tuaj, Nyiaj Keeb nkaug tib teb tom nrab qaum tshab plaws rau tom tus yawg Tsheej Mab lub hauv siab. Nyiaj Keeb rho loo ntaj ua rau tus yawg Tsheej Mab ntshav ces tsuag lawm ntawm lub nrab qaum tuaj xwb. Lub sij hawm ntawd ces tus yawg Tsheej Mab thiaj li txawm txhos caug ntua. Tus yawg Tsheej Mab thiaj li qaij qaij ntog nrov poog rau hauv av. Tus yawg Tsheej Mab thiaj li txawm tau tuag lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum tus yawg Tsheej Mab tau tuag lawm, ces lub sij hawm thaum ntawd tej niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej hauv lub zos no nyias thiaj li rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag. Tus txiv tsev uas nws tus tub tau tuag ntawd thiaj li txawm coj nws tus tub rov qab mus rau tim nws tsev, rov qab mus ua ib lub ntees ua dab ua qhua tau muaj li ntawm ob peb hnub ces thiaj li txawm muab tus tub ntawd kwv coj mus faus lawm. Tom qab lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau muab tus yawg neeg phem uas yog tus yawg Tsheej Mab no rhuav tshem tau mus lawm, ces Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li tau sam nees ntws tawm plaws hauv lub zos qab tsuas dawb hauv mus rau tom ntej lawm. Ces noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus lub sij hawm uas nej tseem los pab pab caum kuv dab neeg Hmoob los txog ntua rau lub sij hawm kawg no thiab. Es yog li ntawd tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv mloog txuas ntxiv mus rau Nyiaj Keeb uas yog ntu cuaj tom ntej no, seb Nyiaj Keeb uas yog ntu cuaj tom ntej no kuv yuav nrhiav tau lub ntsiab lus zoo mloog thiab lom zem txaus ntshai npaum li cas coj los mus tham piav pub rau peb sawv daws mloog. Yog li ntawd tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws thaum kawg no, thov nej txhua txhua leej txhua tus ho los mus pab txhawb nqa, los mus pab nias like nias share, nias subscribe pub rau kuv dab neeg Hmoob thiab. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.